Тёща, мын адзор бахке, цӕмӕй дзӕбӕх рацӕуой. Ӕз райдтон колхозы кусын 63 азы. Еуӕллӕй ермӕ ӕз хъуыды кӕнын, иу хатт балхӕдтон фыс мӕ бӕрӕгбонмӕ. Нӕуый та мӕхи кусӕрттаг аргӕвдӕн. Нӕхи фӕллойы сӕрӕн, нӕхи фӕллойы. Нӕ хъӕуӕн аргъ нӕй. Кадджын лӕджы ном хӕссы куыстай у. Мӕ нӕ хъӕуӕн аргъ нӕй. Ермӕны алчидӕр пӕле хъӕуӕй, фӕлӕ айдагъ йӕ ном дӕр бирӕ аргъ у. Ӕгас зӕххы цард Къостайы ном хъуыстгонд у. Ам райгуырдтӕн, ам схъомыл дӕн, ай нӕ фыды хӕдзар у мӕнӕ. Ам скъолайы ам фараст кълас фӕдӕн. Нахуыр кодтон хорз, лӕгхъамӕ ӕргомзӕрӕ. Мӕ шоферыл сахуыр кодтон. Мӕ колхозы акуыстон шоферӕй, стӕй мӕ акодтой ӕфсады рӕнхъытӕм, ссыдтӕн фӕстӕмӕ мӕ райгуырӕн хъӕумӕ. Ам колхозы нӕ уыди шоферы бынаты уже, иуылдӕр ӕхсыдысты. Уӕд бацыдтӕн фермӕмӕ. Мӕ фыд хӕстон лӕг уыди. Хӕстӕй ссыди, ам мӕнӕ хӕдзӕрттӕ скодтой. Уӕд уым мӕнӕ мӕхӕдӕг бафыдӕбон кодтон, мӕнӕ времянкӕтӕ. Дыууӕ хоимӕ цыппар ӕфсымӕры уыдыстӕм, ну и фылдӕр уыдыстӕм мӕ адӕмы рӕгъмӕ ничи рауди, гыццылтӕй амардысты, гыццылтӕй. Иу та фӕйнӕг фарс иннӕ хистӕр ӕфсони загъта Хъауырбег хуындимӕ, тыхгӕнӕг тых нардта. Мад ӕмӕ фыд кӕрӕдзи мбӕрстой. Сӕ хъӕрныхас никуы фехъуыстон, уыдонӕй хъӕрныхас. Мӕнӕ бирӕтӕ сӕхицӕй феппӕлынц. Бирӕтӕ сӕхицӕй мӕнӕ дам дыууӕ ӕмкъайы хсӕн хъӕрныхас загъд никуы уыди. Уыдон гӕдзӕ ныхӕстӕ сты. Хъуамӕ дӕ раппӕлӕд дӕ сыхаг. Дӕхӕдӕг хъуамӕ дӕхицӕй ма ппӕлӕд, кӕнӕ дӕ хъӕуккаг. Я мӕнӕ хъӕуы ӕртӕккӕ ацӕут мӕ любой дӕр бафӕрсут. Иунӕг пабликӕттӕм нӕй. Любой дӕр бафӕрсут, я мӕнӕ Къостайы хъӕу. Чи сты, цы сты, мӕнӕ зӕгъсты. Терк мӕнӕ нӕ уагътой. Терк фӕдаг уыди. Терк аласта мӕнӕ ам хъӕуы гыццыл лӕппуйы. Мӕнӕ нӕ уагътой Теркмӕ. Терк тынг ивы, уӕд-иу аласта-иу бӕхы дӕр. Тынг фӕдаг уыди Терк. Ерыз армийӕ ссыдтӕн фыццаг фыццӕгӕм азы. Мӕ мӕн ам нӕ хъӕуӕй уӕлӕ бӕх балхӕдта, бӕхуӕрдон. Мӕ йӕ ӕдуӕрдон Терк аласта ӕд бӕх. Фесӕфтысты. Афтӕ. Терк ӕрбацӕй, Терк уӕлӕ къанау бӕрцы дон кӕлы. Рауадзы. Ӕррӕй, ӕррӕй, ӕррӕй. Фӕкӕс ма сӕм, нӕ? Фӕкӕсӕм фӕцӕуын. Уырдӕм рцу, сӕ размӕ рцу. Давай. Мӕнӕ се рауагътам, уӕлӕ фӕлидзынц. Гай мын балхӕдта кӕстӕр лӕппу. Сисӕттище. Мӕ райхӕлдтон иууылдӕр рамӕйонгӕй, ногмӕ ногӕй сӕмбырд кодтон. Алцӕмӕй лӕг куыд у разы, нӕу разы алцӕмӕй. Иуӕн иу тыхкуыст кӕны, иннӕ та галиу ӕхца исы. Ӕмӕ куыдӕй, фӕлӕ ӕз никӕй фӕллоймӕ хӕлӕг кӕнын. Ӕз ӕрмӕстдӕр хӕлӕг кӕнын нӕ адӕймагмӕ. Нӕ низ адӕймагмӕ. Ӕндӕр никӕмӕ хӕлӕг кӕнын. Мӕнӕ уый бонджын у, уый афтӕ у. Ӕндон нӕ хъӕуы. Мӕн хъӕуы нӕниздзинад. Ӕмӕ кӕстӕрты рӕсугъддзинад. Ӕндӕр мын уыдон ницӕмӕн хъӕуынц. Бирӕ сӕ сӕрхӕр нӕниздзинад ӕмӕ уарзондзинад. Уымӕй сӕйрагдӕр ницы ацы дунейы. Пенсимӕ рацыдтӕн ӕмӕ уже цыппӕрдӕлӕг пенси исынмӕ. Ӕппын чи нӕ куыста, ацы колхозы. кӕцы хъӕуы, уыдонӕн дынджыр пенситӕ и. Ӕз рацыдтӕн 14 азы размӕ 4 200 рублей. Абон 15 000 пенси исын. Мӕ 15 000 стыртӕккӕй царды. Заммӕ сӕрмаг дӕр не сты, заммӕ. Не то что дӕуӕлӕ замас кӕнай, фӕлӕ замтӕм сӕрмаг дӕр не сты. Мӕ уыдон кой куы чындзӕхсӕвтӕм бӕргӕ хорз уаид, фӕлӕ нӕй гӕнӕн. Уӕдӕ йӕ куыд феххуыс уыд фос тетты руаджы? Фос ауӕй кӕнын. Фӕззӕджы цауӕй кӕныстӕм исты Хуыцауы фӕрдӕ, Хуыцауы фӕндӕй. Фыстӕ дӕр. Уӕдӕ куыд? Фаг кӕнӕм Хуыцауы фӕндӕй, фаг кӕнӕм, фаг кӕнӕм. Мӕ цардзӕмбал дӕр исы пенси. Уый дӕр исы пенси. Мӕ лӕггӕдтӕ афтӕ. Мӕнӕ адон сты персик бӕлӕстӕ. Рӕстӕг уазалмӕ сӕ басийын кодта. Ацы аз нӕ тынг зад вӕййынц, фӕлӕ ацы аз сын ницы уыдзӕн мӕнмӕ гӕсгӕ. Бӕлӕстӕ дӕр басадысты, уазал сӕ бавӕрдта. Дӕлӕ нӕм дунейы малинӕ сагъди, малинӕ. Ӕртӕ цыппар урӕзӕй радты. Ӕртӕ суанг зымӕгмӕ нӕм малинӕ вӕййы. Малинӕ. Мӕ варин дӕр ма искӕны цалы хабар. Афтӕ сӕ. Мӕнӕ картоф сагъд у, уӕртӕ уым нуры хъӕдындз, мӕнӕ дӕр хъӕдындз, дӕлӕ уӕнӕ суӕлӕ дидинджытӕ зафыстам, уӕртӕ дыууӕ ряды. Дӕхӕдӕг сӕм фӕзилыс? Чызг зилы, ӕз нӕ. Ӕз фосмӕ, фосы куыстӕн. Мӕнӕ мӕ бон схабӕрттӕ нал уыд. Мӕнӕ сын афтӕ ӕмбӕрзын тедтӕм ӕххуыс кӕнын, картоф ӕмбӕрзын дӕр мӕнӕ мӕ бон схабӕрттӕ нал уыд. Уже 74 года. Дӕ цардӕмбалимӕ та куыд базонгӕ стут? Мах ӕргом куы зӕгъон, со школьной скамьи, со школьной скамьи уже ӕхсӕзӕм къласы мӕ зӕрдӕмӕ цыди. Цас цӕрут иумӕ? Уже мӕнӕ ногмӕ куы рцӕуа фӕндзай ивазы. Фӕндзай ивазы. Кӕрӕдзи куы уарзат дӕ цардӕмбалимӕ, алцыдӕр хорз уыдзӕн. Алцыдӕр, фӕлӕ кӕрӕдзи куы ратон-батон кӕнай, уӕд цард дӕр цыбыр кӕны. Уӕд цард дӕр, уӕд бонтӕ цыбыр кӕнынц. Нӕ цыбыргӕнгӕ мастӕн ницы лӕууы. Мастӕн ницы лӕууы. Мӕнӕ маст куы нал дӕр ивы, стӕй йӕ дӕхимидӕг куы ныхъуырай, уый та ноджы ӕвзӕрдӕр у. Фӕлӕ цы уаринаг дӕн? Искӕй чызг ермӕн ӕмӕ чындзы, дыууӕ чындзы мын и нӕ. Мӕ зӕбауырнӕт, мӕнӕ зӕгъӕт, любой дӕр сыхы бавӕрс. Куыд мӕхи чызг афтӕ. Искӕй чызг дӕр, мӕнӕ кӕд дӕ чызг сӕрымагъз искӕй хибуӕттӕм, уӕд искӕй чызг дӕр дӕу мӕхи марынмӕ не рцыдис. Уарзондзинадӕй хуыздӕр ницы ас дунейы, йӕ визӕгъдзӕн ницы. Уӕртӕ къул къамтӕ фенут мӕнӕ. Мӕ уым мӕнӕ иуырдыгӕй мӕ юбилей уыди, 70 лет, иннӕрдыгӕй та мӕ цардӕмбал юбилей. Мӕ ам мӕнӕ фӕбадтыстӕм, фӕхуыдтон хиуӕтты, мын ам кӕрты уӕлӕ сарайы дӕр бадтыстӕм. Фӕцин кодтам, фӕлӕ что делать? Деду зӕрдӕ. С тобой характеристика. Бабу дыууӕ пяты дын райстон. Вот молодец, вот молодец. Ер дзуарлык рагӕй сты? Десятый азы. Афтӕ уыдис мӕнӕ Дзапарты Хасан, Кучиты Хасан. Нама ер се ӕртыккаг нал хъуыды кӕнын. Фӕлӕ ма не мабӕт, ныр уынджы беседкӕй. Фӕлӕ ма не мабӕт. Ӕз искуыдӕм цӕуынц. Ӕмӕ ус мидӕг кодтой кувӕндон. Мӕ мын афтӕ зӕгъын Абонӕй фӕстӕмӕ мах домӕ дӕттӕм кувӕндон. Мӕ мӕ сӕрхъуын арс сбадти. Куыдзӕй. Мне 60 лет. Мӕнӕ цавӕр кувӕг лӕг изӕн. Ӕмӕ загътой, ам зӕгъӕ дзурӕн нал и, зӕгъгӕ. Ам мӕ Мах дам дӕуыл ӕууӕндӕм, дӕуӕн ӕй дӕттӕм. Мӕ мын йӕ дзӕгъӕл мӕ къухмӕ радтой. Мӕнӕ мӕ чызг, мӕ внучкӕ лӕггад кӕны ай цыппар азы миу гыццыл чызг. Мӕ бӕлӕстӕ чъырӕй сагъды иуд. Йӕ мадимӕ, йӕ мадмӕ нӕ кӕсы мӕ чъырӕй сагъдын. Алцыдӕр, зӕриддӕр дзы хъӕуы. Стыр, стыр площадь у тынг. Ам мӕнӕ ахуыс кӕнынц сыхы чындзытӕ, ӕндӕр сыхтӕй дӕр ӕрбацӕуынц. Кӕмӕн зӕгъай, ӕххуыс кӕмӕн дыккаг нӕ фӕзӕгъы. Ермана кӕрдӕг кӕрдын афонартӕ, тынг бирӕ лӕппутӕ кӕрдзынмӕ фӕкӕсынц стыр площадмӕ. Йӕ бафснайы мимӕ, чырӕй сцӕгъдынц бӕлӕстӕ, уисой ныссӕрфынц. Ам хъӕуы ахӕм лӕппутӕ ис, ӕмӕ цӕуӕт нӕ уыди. Фӕндзгай сты, ӕвдгай сты. Мӕ табу йӕхицӕн мастер Мӕ сӕ алы хатт дӕр арвитын ӕртӕ хатты фӕдыл кувӕндонмӕ. Базыг, ӕртӕ кӕрдзыны мӕ цардӕмбал скӕны, бӕгӕны, стӕй мысайнӕгтӕ. Мӕ сӕ алкӕмӕн дӕр иу сӕвӕт. Ис, мах не ууӕндӕм, фӕлӕ алцыдӕр ис, зӕххыл алцыдӕр и. Дуне нӕ хицау нӕу, дуне нӕ хицау нӕу. Мӕ мах нӕ дзуарыл куы атигъ кӕнӕм нӕхи, уӕд хорз нӕ уыдзӕни. Рауай, уӕрчо, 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 рауай. Борикко, уӕрчо, уӕрчо, дард, дард. Уӕрчо, уӕрчо, рауай, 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 Борик, рауай. Рауай, рауай, Борик, рауай, рауай, кӕми Борико. Уӕрчо, рауай. Уӕрчо, рауай, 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 рауай. Мӕнӕ сӕм къӕбӕры сахуыр кодтон ӕмӕ кабинӕмӕ гӕпп кӕнынц. Мӕнӕ дзуар дӕр ныххафтой. Аригус, аригус, сӕхи, ацу, сӕхи, асайдтон дӕ, ацу. Кӕм и Борико, кӕм и Борико, кӕм и Борико, кӕм и Борико, рауай, рауай, кӕм и? Виталик дӕ фос бирӕ. Ацы лӕг ма дзырдтай, нӕ? О, мӕнӕ зӕгъын фос фӕхъахъхъӕ. Фӕлӕ ма мӕ къабаз цӕмӕ хъӕуы? Алалдӕр мӕ барджын, окей дӕр. Мӕнӕ ердырдыгон куы зӕгъон, ис ахӕм адӕмтӕ, ӕмӕ йӕ сыхагимӕ дзыхӕй нӕ дзуры. Дӕ сыхагимӕ дзыхӕй ма дзур, уый куыд раст у? Уый куыд раст у? Ахызт ӕмӕ дӕ райсом хорз зӕгъдзынӕ, кӕд дӕ хорз. Кӕд дӕ сыхаг амӕлӕт, ма бакӕс кӕсӕр. Уый сыхагыл нӕ нымайы, хъӕуккагыл нӕ нымайы. Уый ничи у, уый ничи у. Фӕлӕ махмӕ мах уыцы хабӕрттӕ нӕй. Мӕнӕ куыд иу бинонтӕ, афтӕ. Ӕз дын куы зӕгъын, ӕртӕ тигъы мах иу сыхӕстӕм, ӕртӕ тигъы. Йӕ ахӕм куырыхон сыхбӕсты цӕрын нӕ, ахӕм сыхбӕсты мӕ ахӕм сых никуы. Чындзӕй, чызгӕй, мӕнӕ любой хабар дӕр. Стыр сых у нӕ сых, ӕртын хӕдзары сты. Иу сых, ӕртӕ тигъы иу хӕдзар, иу сыхӕстӕ. Нӕ куывд иу нал хабар дӕр иу. Мӕ сыхы чызджытӕ, чындзытӕ лӕггад кӕнынмӕ. Мӕнӕ арт никуы федтай арт афтӕ. Мӕнӕ хуырсгӕ бакӕнынц, бахуырсӕм къобортӕ, мӕнӕ ӕрывӕрӕм фынгтӕ. Хӕринаг нӕ фӕлӕ ӕрывӕрӕм нӕ. Махмӕ схабар нӕй. Ердӕ искуы фӕндыди ардыгӕй сыстынмӕ ӕндӕр ранмӕ ацӕуын цӕрынмӕ? Никӕдӕм. Никӕдӕм. Мӕн никӕцы хӕдзар хъӕуы Гуырдзыйӕ. Никӕцы. Хъӕу. Хъӕу хорз у.